Kuv tus nyab txawm luag thiab nkees los kuv yeej xav tias yuav yog nrog kuv tus nyab nyob rau ntawd. Tsis siab ntev na, koj yuav tsum tswj kom tau kuv tus tub, hnub no kuv muab kuv tus tub moj rau koj lawm. Kuv tus tub txawm zoo li cas los koj yuav tsum tias niam, hnub no koj tus tub mus qhov no koj yuav tsum qhia kuv na yom. Kuv tus tub mus qhov twg los kuv tias nyab, kuv tus tub ne koj tias kuv tsis paub, kuv tsuag tsuag zog. Tu siab rau kuv lub siab tias hnub no kuv muab kuv tus tub moj rau koj, ua cas koj tsis los tswj kom kuv tus tub nyob na yom? Nyab, koj puas paub tias nej niam lub siab dawb paug nej npaum li cas? Niam pas, niam kev pas. Muab es xab ntiv los tha qhov ncauj, muab xab ntiv. Hnub no tias tsis qaug dej qaug cawv los yeej yog qaug yom, tab sis qhov ncauj tsis cawv. Tsis qaug tab sis qhov ncauj tsis cawv, tab sis hnub no koj txiv puas hlub kuv? Hlub los mas me, tsis hlub tas tiam no. Me cub phov thiab, me cub phov. Tso me. Zoo nkaus li ib ntsais muag no. Yes, nej mus hauv qhov no ces nej pheej mus ua plaas ua yig os. Yog tsis hlub li ces tsis khib lawm. Tsis hlub ces tsis khib. Tsis hlub ces tsis khib, tsis khib ces tsis hlub. Peb zoo siab, zoo siab phob me nkawd na, hnub no na, zoo siab na.